Hai guys, jumpa lagi bersama saya April. Sekarang saya membuat slime. Bahan alat-alat yang kalian buat adalah ada yang ada saladnya. Ini aku pakai alat permainan. Ada sendok, ini ya sendok atau pengocok atau spatula gitu. Aku pakai gunting aja, saya lebih ini nama telur, putih telur yang nggak terlalu gimana gitu. Ini bagus telur yang pelan-pelan dari tangan kalian, mungkin gak bakal basah dengan tangan kalian. Ini kayaknya yang basah. Oke guys, boleh kita mulai. Bahan-bahan yang butuhkan telur, putih telur, sunlight, ini sunlight kita kasih ke tempat kecil yang aku baru buat. Ini banyak tadi di tempat yang besar ini, tapi kalau mau pakai tempat besar itu ada aku isi aja di sini vitamin. Bye. Bersama-sama tuangin ke telurnya. Aku pakai soda. Ini ya, ini lempeng-lempengkan. Kalau kalian kalian aduk-aduk. Wow, ini besar ya. Ini kalian udah lihat ini besar ya, dia besar. Waktu itu aku bilang dia enggak terlalu gimana ya, gimana gitu deh ya. Lalu sesuai itu kalian taruh sunlightnya, kalau sunlightnya agak banyak, kalian diperlukan terpas sunlight filternya sebentar kita boleh. Kayaknya harus dikasih aduk juga merata dulu, baru kalian akan letakkan pada sekandungan supaya dia tidaknya nggak ini itu ya. Guys, ini kalian disini juga harus memang pokoknya merata aja. Ini aku pakai Scientifitar, kalau memakai Scientifitar dia bakal mengembang sendiri. Ini semuanya tuh masih apa ya, coba nanti dia jadinya sticky, soalnya ini sticky banget. Coba ini sticky, nanti sebentar baru dia sticky-nya. Ini kayaknya kurang, lalu kalian aduk perlahan-lahan supaya semuanya tercampur. Keras juga boleh, tapi nggak boleh sampai dia mengeluarkan busa atau foam. Guys, sesuai janji aku
dia masih keangkat gitu. Sebab itu kita harus temukan selain aktivitas kita harus dikit aja dulu. Udah sudah ngomong saya sama aktivitasnya waktunya sedikit aja dulu karena nanti dia akan menggumpal sendiri. Nanti mereka cerita saja tadi sekarang ngomongnya cepat. Nah guys, sekarang kita lihat kesini dia nggak stretch gitu. Ini nanti udah stretch. Kalau udah jadi dia bakal stretchy banget. Ini aku mau makan, cuma ini rasanya aja ini cuma rasanya doang. Sini dekat lagi masih kurang, saya akan tambahkan sedikit lagi. Saya rasanya teksturnya kecil aja. Ya ini tambahkan sama bentar. Nah aku saranin buat kalian membuatnya hati-hati, soalnya kalau lengket itu nggak bisa terlepas. Stretchy tapi dia masih angkat sih. Ini nggak perlu disaring atau apa-apa, kalian jangan dulu sama minyak. Ini minyak kalian pakai sedikit saja. Nah ini juga nih sudah menggumpal. Ini tambah ke warna ya. Kalau ini tambahkan minyak dia bakal menggumpal, tapi sebesar ini minyaknya kalian pakainya agak banyak. Ini agak ini ya, putus-putus gitu kayaknya enggak. Stretchy lagi karena itu kan bagus dilihat, yang berwarna tuh pakai berwarna ya, pakai warna itu bagus ya, warna saya nggak suka pakai warna, tapi juga kalian yang mau membuat senyum kayak pakai apa ini dia nggak lengket sih, karena aku bikinnya terlalu kuat, aku ini terlalu ini ya. Ya setetes boleh kalian cepat sebenarnya cepat jadi juga. Itu kalau teman-teman itu namanya jadi lagi. Ini sebenarnya kecil ya. Sangat stretchy.
saya ada ini stretching banget ya. Aku terus nama aku tuh stretching soalnya yang aku buat sangat bagus. Aku tuh nggak pakai warna makanan atau apa tuh belum aku tulis mata tuh. I'm sorry ya, aku tadi salah bilang ini semen bukan slime lifter, adalah air. Slime lifter tuh yang ada di bawah. Air putih sudah habis aku tadi minum, makanya nanti jadinya kayak gitu. Berarti kan borax slime filter lalu misalnya aja gini, nanti dapat jadi aduh yang nggak lengket di mana kecuali kalau muncul di tangan dia lengket kan. Wow, ini kalian lihat ya nanti yakin. Wow, stretchingnya benar-benar stretchingnya kayak apa ya. Nah setelah itu secara pelan sekuat kuatnya tuan nonton. Guys, ini slime-nya sudah menggumpal, bukan mengeras ya, tapi menggumpal. Ada tuh biasa tuh yang daftarnya di Facebook tuh menggumpal, kok tulisnya mengeras sih. Maksudnya bilangnya menggeras, terus makanan dibilangnya, terus pastaku dibilang lengkap dan lengkap banget. Air itu kasih dia mencoba supaya dia mengangkat kepala air. Kalau itu untuk dia menggumpal, ini sebenarnya sudah bisa diangkat, tapi masih angkat di tangan aku, angkat di tangan aja. Ini saya beli basketnya keluar. Nih stretchy amat sih, stretchy dan stretchy. Ini ya, ini saya buka, saya tarik. Duh, kok gini sih? Ini panakut sekali. Ya ampun, pantas tadi dia di mana? Ini mau kenapa? Dia di sini main slime. He.